Hiya Thomas, sut wyt ti? Sut daeth ti yn y lle doctor ddoe? Ddim yn gret, Morgan. Dim llawer o bwynt i fi fod yn ei ddweud y gwir. Yr unig beth wnaethon nhw oedd siarad y mam a dweud dim wrtha i. Fel ei bod nhw'n meddwl na fyddwn ni deall neu rhywbeth. Gan fy mod i'n ifanc, dwi'n meddwl bod llawer o barch am fy marn i. Dim yn swnio fel profiad gret. Cofia di, hyd yn oed pan fydden nhw'n siarad i ti. Maen nhw'n defnyddio iaith mor gymleth, does gen ti ddim clw be maen nhw'n ei ddweud beth bynnag. Mae hynny'n wir. Cefais i ddim profiad da iawn, pan nes i'r ysbyty wythnos diwethaf chwaith. Pam? Be ddigwyddodd? Ti'n gwybod mod i'n cael fy ngalw nhw yn lle hi? Wel, doedd ganddyn nhw ddim dealltwriaeth na pharch am hynny. Roedden nhw'n rhoi ragen nhw anghywir i mi drwy'r adeg, ac roedd rhaid i mi atgoffa nhw bob tro. Doedden ni ddim eisiau cysylltu â nhw o gwbl ar ôl hynny. Am wael. Mae gen ti hawl i gael dy alw be bynnag ragen nhw rwy ti'n dewis. Ys ti ddweud hwnna wrthyn nhw? Dwedais y ragen nhw ro'n i'n eisiau cael fy ngalw sawl gwaith, ond dwi ddim yn credu bod nhw'n gwrando. Stopio siarad i nhw yn y diwedd, ac yna, am fy mod i'n 16, cefais fy roi ar ward gyda llwyth o oedolion. Roedd yn sefyllfa reit ofnus. Nid yw'n swnio fel bod yr un ohonyn wedi cael profiad gwych. Yr unig beth sydd ei angen yw di pobl yn garedig ac yn barchus ohonom ni a'n barn. Yn union, eisiau pobl i rando arnom ni, i roi gwybodaeth i ni, ac i adael i ni wneud penderfyniadau ein hunain am y pethau sydd yn cael effaith arnom ni. Tybed os ydyn nhw'n deall bod gan pobl ifanc hawliau. A tybed os ydyn nhw'n deall pa mor upset, blin ac amhwysig maen nhw'n gwneud i ni deimlo pan maen nhw'n amharch i'r hawliau yma. Dychmyga pa mor hapus a grymus byddwn ni'n teimlo os byddwn nhw'n siarad yn syth atom ni, yn parchu ein dewisiadau ac yn sicrhau ei bod yn cyfarfod ein hawliau. Mae gan bawb gyfrifoldeb i sicrhau bod yn ymdrechu i barchu hawliau plant. Mae hawliau plant yn hawliau dynol wedi creu yn benodol i holl blant dan 18 oed. Mae Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau'r Plentyn, y CCIHP, yn cynnwys 42 o erthygla sydd yn diffinio pob hawl. Maent yn cynnwys yr hawl i amddiffyniad, i deulu, i addysg, i chwarae, i gael eu clywed ac i gael gofal iechyd o ansawdd dda. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i ystyried ac amddiffyn hawliau plant ym mhopeth maent yn ei wneud, ac mae angen i wasanaethau sydd yn cefnogi plant wneud hyn hefyd.